A neldii lan? Mi neldii mo. Kono nelduɗaa lan? Ah, piiji buy mi neldu ma non. Anndi mi haalanii ma ko hannde goo mi wondi e debbo daneejo henantaa mo. Accu goy. Ye. Ko soɓe wonɗa? Mi, a yinje kaɗa labaaɗo ɓuri ko mi hiima kon Facebook. Te ko batte portoji on tagi Facebook. Ne. A yii de. Aw nda sewa ɗo ɓuuɓu ko non. Ah. Mais non, courant Njamedi no faible ɗo. Hano man ɗo, patienté, ɗiga ɗo. Merci beaucoup. Mon bébé. Et puis to ko boisson préféré on addanɗaa lan ɗo. Coca. Ah. Mi annduno ko ɗum. A yaadana nde mayru. Sinon ɗum fewndi ka. Ah, ça va, bébé. Hari nangoy lan ngulɗam ma moƴƴa. Ko min ɓuri, j'avais trop envie de toi. Mais. Hannde no wayta ni. Awa, on dirait que je rêve quoi. Awa, mi ma ɗo kay jooni henana lan taw. Ko min tigi. Yo henan. Ɗo woni 10. Oh, bébé. Ko no maranɗaa lan? Ah, mais là, bébé. Anndi no Alla wulɗama? Ko min ɓuri. Mais jooni henana lan koy taw ko enen ɗi jooɗuɗi ɗo. Ko min tigi. Ko min tigi, yo henane. Wallahi, j'avais trop envie de toi, bébé. Mais tu es laisse bébé, andi menen ga wayi ko wuliri non. Ɗum ɗo wonɗo. Sénégal ko mun gaɗi ɗum. To no nguleni ko ni tampirɗon? Haalotaako. Ɓaala waɗi ari yeeso itta e kumpa nan. Ayi no. Ah, menen Guinée to kañum fewndo no ɓuuɓi de. Ko to ngannduɗen ko nayi situation ko woniri non. Jooni programme en on ko honno? Ah. Hannde non e waalay ka. Si, anndi no yiɗa hawji. Eh, ba. Ɗa hawji de. Mi hawji, a laawoto la. Ah. Ko mi hawji, mi daas mi heɓay geɓal. Ɗa hawji. Min je. Ko an je nani, ɗa hawji. Way ka Sénégal welay. Honɗum mi waɗuma, miɗa faamina anndala giɗo yondo. Dewi, ka jalani goɗɗo goo. Ko honɗum mi waɗuma, miɗa faamina anndala giɗo yondo. Dewi, ka jalani goɗɗo goo. Si ko giggol mi holli ma, mantorgol ma, min mi waɗi wota waccuwa, min mi wowtama dow kala walanta kola sonjayɗan. Hino ɗuuɗa ka waɗuna ga. Golle. Monsieur Ba haalnii mo no faalaa okkitirde Aysa. Eh, ɓe haalnii mo walla ɓe haalnaali mo? Ɓay ko weldi ma no gasa hara ɓe haalnii mo. Adi de mi anndaa ɗum ɗon. Ɓe haaltaa ɗum ɗon. A yii de. Kanko ko honno o waawirta ndaarde kunji on, o inna kanko mo waawi okkitirde oo ɗoo mo 12 ans fii Alla? Ko ɗum de ɓe woni lan ɗoo non, ko ɗum ɓe woni lan ɗoo. Min e non ɗum ɗon min lan, no jaakini lan. Aysa, sa no fesude sa. Moynude lan kanko ni o yiɗa okkitireede ɗe ɓayli si ɓe inni ɓe waɗay hunde. Pelletti ɗum ɗon, ko ɗum ɗon himo anndi. No dawi seeɗa, no dawi. Ɗum ɗon no dawi. Jooni mi faalno ya haala. Ko waawi ndaarirde mo 12 ans wiya okkay on ɗon moodi. Anndi enen ko ɗum bonni en. Hana ɓayri anndi mango debbo no yaawi, oya mawni ɓuri duuɓi mun ɗin. Kono na ɗum ɓe ndaarta. Suka on kadi artu yi'i mo bardi ke sanginni kanum jombay jombay. O bardi on to yo bardu ton. Kono yo maru bardage makko on ha jiwun kun janɗa seeɗa. Oo. Ɗum ɗo wota jaɓan ɓe ɗum non. No anndi jooni jo wowlidu e maɓɓe rek. Jooni gasi alaa problème. Jooni si keynan arti. Suudu kadi fayntin ko famille wonoyta. Si tawi suka on no yiɗi jiwo on, yo habbo. Haa hay si ko duuɓi 3 si ɓeydike ɗo, wona bete 15 ans. Onsay o waaway mo jombude, ɓay si tawi mo yiɗi. Ay, duuɓi 3 no yahay. 15 ans, fii Alla, 16 ans beteke. Amen. Suka on si ƴamoyay ko mais monsieur Ba tawe. Jooni haray fow ko ɓiɓɓe amen, meɗen waawi hawtondirde. Wona, non, jooni fanko, mi wolda e keynan, si Alla jaɓi. Zera nan fii Alla. Ɗum ɗon mi wolda e makko. Mi accee juuɗe ma, walwan. Jiwngol no fesude rek. Ɗum ɗon dey, ɗum ɗon no satti. Téléphone. Ni ni ɓernde an nde wela hay. Hari ko an ɗo mi habbino landa ko gonɗum defete hirande. Ɓay hanki ko mi niɓɓi kon e defugol ɗo. Ko mi artata ɗo 21 heures, mi salli. Pellet, a taw wowla e hunde, jooni mi arti. Jooni zera nan fii Alla, parce que jooni mi yiɗa hakkunde amen on, senko on nder ga, mi yiɗi yo rikku jooni. Non, non, ta hani mi. Zera nan jooni yaw yaltina tew ko frigo. Defa woni sauce e. To salade no ton de waɗa sauce kesa. Oh, ok. Ok, pas problème. Woy. Honɗum mi waɗuma, miɗa faamina anndala giɗo yondo. Dewi, ka jalani goɗɗo goo, ko honɗum mi waɗuma. Ah, hiɗa hiwrude min jooni ka suudu. Eyi. Wa, ok, jooni ɗa waawi déplaçade, alaa problème. Miɗa faamina anndala giɗo yondo. Dewi, ka jalani goɗɗo goo, ko honɗum mi waɗuma? Miɗa faamina anndala giɗo yondo. Dewi, Ka jalani goɗɗo goo. Si ko giggol mi holli ma, mantorgol ma, min mi waɗi wota waccu an, min mi wowta ma dogal a walanta ko la sonjay lan. Hino ɗuuɗa ka waduna ga, kono ko an min mi holli fale ga. Wota min mi hiɗe ya sonjala waɗata ɓernde ya nden e joie. Si mi hiɗi mi tewtorako, Allah dandu mi heɓo hakke giggol. Si a holaki. Oh, Monsieur Ba. Yeah, Monsieur Saliou. Kono, ouais. Marsu. Ah, alhamdulillah. Kono a tampaali ka laawol? Eh, ka laawol ɗo kay, anndi ni, ndi embouteillage ni. Awa, alhamdulillah. Woni ni. Mais joomo. Eh, alhamdulillah. Sottude seeɗa seeɗa. Seeɗa seeɗa rek. Mais ka entreprise no sottude. Eh, alhamdulillah. Sina o manki men to moƴƴano. Wallahi, c'est que anndi rek ko familial o. Mi explique ni ɗum hari Ibu seeɗa sax. Ouais, ouais, ouais. Anndi rek ɓay fewndo ɗo problème familial o. Ouais. Min jooni mi règle ɗum ɗon taw, ɗum ɗon wona feere. Ouais. Kadi non mi yaha mi konna. Ouais, parce que anndi rek hakkille neɗɗo, ouais, ko il faut ɗe wona tranquille si wawa heɓude si wawa waɗde ko kelli quoi. Ah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Eh, Monsieur Ibrahim. Grand patron. Espresso. Hono wayi? Marsude. E yaade seeɗa? Alhamdulillah. Kono fewndi? Ah, sina heen ɗum. Kono fewndi? Ah. Mi noddii ma, mi faalno ya andoran sax, parce que aɗa otan mo paani seeɗa. Non, a anndi gila walla ko wonno taw? Mi nodde tigi, mais hay ya communiqué de manda anndi, hay goɗɗo. On feppay ɗo kam miɗo anndi. Non. Ɗo haɓaani gila to aɗo haɓɓo ɗum. Mais finalement mi noddi mbayi o régler la affaire o. Ah, d'accord. Sinon, monsieur Ba, famille o, e ngon? Ah, ɓe fof ko e jam. Ah. Ko e jam. Sina meɗen muññi non. Waaw, madame, faamondiri? Ah, seeɗa tun nan, fewndo mo. Mi waawataa suuɗde on hay fus quoi, mais fewndo min e makko mum, ko taw on tun min wonda. Ah. Mais meɗen gérer parce que ɗa anndi ko gorko jeyi muññaare. Anndi rewɓe ɓe muññoto kono ɓaa seeɗa tun. Ko muññagol, ni ko muññagol. Mais fii ko yewtunoɗen ɗo ka téléphone ko, parce que hari min e Ibu ɗo no yewti seeɗa e mum. Ouais. Min non papier ji ko mi duwano remplugol ko. Ouais. Mi rempli haa pari. Ouais. Jooni non mi faala yo ndaaru onon kadi ɓay. Allah waɗi ko enen affaire on ko ndaara si c'est bon. Gooto jonnama, gooto ndaara. Ah. Ah, ok. Ah, ɗo moƴƴi, ɗo moƴƴi. Parce que min tigi lan falno annditinnugol ɗum. Parce que mi sikkuno heɓataano sa tan waɗugol ɗum. Ɓay anndi. Meɗen jooɗi kono hakkille ɗen. Waay, waay, ko non, ko non. E on waɗi ɗo ko moƴƴi. Parce que o document ɗo, aɗa on tino ɓe lanndaade lan few. Parce que on anndi ɓe, ɓe Guinée to, ɓen kan no faala en yo ton fii entreprise on. Expresso. Expresso on. Jooni, bon, min ni ɓe jon, bon, directeur on, wala sur place, o voyage quoi, parce que hannde kono wawata wolorde. Bon, jooni non ɓay ɗum ɗo, o gayni régugol ɗum. E ɗum anndoto. Hay oya entreprise ɓe a inno coopération men o. Ɓe adduno kaydiiji ɗi. Bon, kono ɓay hari on alaa ton, min ni hannde ɓay mi aray ga, en même temps mi profitay e Ibu Jetallan. Mi addora ɗi, e signe on ɗi quoi. Ok, pas de souci. Ah. Signe no en ɗi ɗon, hara toujours. Min kadi e Ibu men signe. Sino en ɗo bippi. Ɗon hannde o signay ko heewi ko ɓay o hannde o wayri to. Billahi, hannde kan, hannde ɗo kan signature ji ɗi. Non ko mo mi hokkori fof. Ah, si on ti profitiral ni, ɓayna min dérange on chaque fois. Mais Ibu, sinon? Ça va, ça va. Onon welli? Ah, ça va, sina minen ɗo. Ouais. Na corona tampini ko. Ko a wayi non. Wallahi. Kono ko feƴƴa, inchallah. Wallahi, ko non. Min miɗo oya non danno chauffeur jo bus to angal. O wi lan mi wolani o mi annda problème gasoil ko honno. Min mo ɗum, na yo accu haa ɗum on lanna, non so ina o nodday. O doit avertissement avant. C'est la deuxième fois. Mo wadde ɗum quoi. Deuxième fois. Mais voilà. Ibu ara signana non ɗo an kadi, parce que ɓoyɓe ɓen, ɓe ɗumannike, ma min motiva ɓe. Anndi ɓe sikkay hara ko ɗuman, kono no asleriɗaa ɓe, golle ɗen yaari normal. Kono nde ɗum ɗon moƴƴanta en. Parce que fewndo yimɓe ɓen no haalde fii région, région extraordinaire. Non, ɗum non, connexion ɗum non, ɗum non, on alaa toon, mais menen kadi, min jogitora affaire on. Wasi hara way si o iwal toon sa. Alaa problème. Ɗon jooni. Voilà. C'est bon. Ok. Jooni haray ɗin no waɗanay men ɗi photocopie. Eyyi, hikki ɗen nde on tigi ɗen cippo, mi rewa e ga. No seertinden ɗo sa mo, ko mi rew ɗon mi woni e rewde. Mi yaha mi waɗa photocopie ji ɗi, une bonne fois. Ah, monsieur Ba, ko muññagol ɗi. O anndi ko wonɗen paykuy, paykuy ni, mawɓe men ɓen, en yiyay kutura men ɓen feƴƴindirta e ɓeynguuli maɓɓe ɗi. Hara on tigi kay no en nani, min si ko min, si min ñanni, min jommi ɓeyngu an, si waɗi lan ɗum. Ɓe annda. Ayi. Ɓe annda ko ɗum woni e sa yehi haa mawni, an tigi a naati e nder affaire on. Ko ɗon anndata wondema waawi. Mi wolayno kon ko goonga. Ɗo ko muññagol tun. Ko goonga, ɗo ko ɓeydugol muññaade, anndi ɓe innayi dewgal. Na no weli, no metti. Kono ko ɓurta ɗum goo kon ko muññaade nden, ko muññaade nden alaa o. Haray ɗon kadi laataako, parce que ɓe innayi. Yimɓe ɗiɗo si ɓe wondi nokkuure, ko il faut wooda ɓurɗo goreejo. Si tawi noon min e makko min foti, haray no gasino. Parce que hannde ko min dari inni no faala. Mi yiltataako mawɓe mi inna, a, ko mi yiɗo ko mi faala. Non, ko honno yonti watta, na yonti gi muñño. Ko muññagol rek. Ah, bon, donc, on ti na ɓay, mais wibbu fof men alaa toon ni ni. On ti haray ko yilta toon. Bon, kontina golle ɗen. Ok. Haray toujours, jooni hara o yejjitanaali men waɗangol men photocopie. Ɗum ɗo ya jooni ya waawi naɓorande document ji ɗin. D'accord, inchallah. A tawa yalan toon ka. Ok, inchallah. Ko yodde boy on de fii affaire ɗum on, bi. Non, parce que hannde janngo en ɗo waɗude publicité to. Ouais, ouais. Ko haami. Ouais. Jooni hara ɓe ɗumannoto. Si mi wi'i jooni mi programme e affaire on. Ouais. Ɗumanno. Mais si mi wi'i ɗo, ok, monsieur Ba. Ok. Hara jooni mi siga. Ok, monsieur Saliou. Ah. Ok, merci. Awa. Ça va, on Ça va. Ma copine, no welde? Jam tun no golle ɗe? No yaade seeɗa. Jam tun no monsieur on? Hiɓe e jam, an no monsieur on? Hiɓe e jam no maɓɓe. Ɓe fof hiɓe e jam. Ah, kono fewndo. Ɓe faamotirde e monsieur on moƴƴa. Ah, jooni moom, senngo an on moom, ça va jooni, alhamdulillahi. Min weldi ko woni ko hakkunde amen kadi e jiwun kun ɓe faalaa okkitirde kun, ko ɗon taw woni men nanondiraali. Hay jooni on nanondiraali e par ɗum ɗon? Ɓe jaɓaani, parce que hay paykun kun inni, jiwun kun inni, kanun e hoore mum yiɗaa jombeede nii nii. Mo yiɗi kontinde janngugol makko ngol. Jooni o yiɗaa jombeede nii nii, kono no waawi mo okkugol tan. Haa tuma o ɓuri nii woo ka. Min kadi ko ɗum mi hawni monsieur Ba jooni. Ah, jooni yewte no gasa on faamotire, ɓay ko non wondi ton. Kono sikku jooni ça va ka? Ça va, alhamdulillahi, jooni moom ça va, mais ɗum anndi jooni ko fii hakkunde an e on ɗon, ko ɗum ɗo woni amen waddude nii. Ah. Okkindirgol e on ɗon, min ni jooni so tawi yo ɓe haalan oya, mi haalnii miñiraawo an on. Jamila, jooni yo haalan ɓe. Yo yewtude e maɓɓe, parce que kamɓe ɗiɗo ko ɓe weldi, ɓe weldi. Ɓe weldi moƴƴa non, fayda ko haalni ɓe o, ɓe jaɓani. Yo haalan ɓe jooni, si tawi suka on no yiɗi jiwo, yo accu haa 3 ans, 4 ans, tawta e o 12 ans mo jogi ɗo. On sa yo okkitire, tawi mo yiɗi jiwo on, kan kadi o waaway habbaade, ɓayri fof kaka famille. Ɗum non kadi ko goonga, hara ɗon on jiyanɗi. Hara on jiyanɗi, suka on kadi anndi ko mo ka amen. So ari ɗum men bugitike mo, innay jooni meɗen añani mo ko nder suudu. Ɗum non kadi ko goonga. Ɗum ɗon kadi no waawi waddoyde. Yewte tun faamotiron, anndi ko yewta wo faamotirde. Yimɓe sa yi ɓe majjotiri ko tawde ɓe jooɗaaki ɓe yewti. Si ɓe jooɗike ɓe yewti tun ɓe wona e huunde wootere nde. A faami ka? Jooni min jooni habbo mi accita ma yaawata tawar lan tardinde ma min kala fokkiti yeeso ɗo. Ok, alaa problème. Jooni wi ɗum nan. Ok, merci. Merci beaucoup, jaaraama. Merci, merci. Eh, monsieur Ibou. Oui. Bon, mi ɓadoo ɗon ɓurta yewtude. Ah, oui, non. Parce que en wayri hiirude quoi. Kono de, depuis nde ñande. Parce que ay, monsieur Saliou, golle ɗen ka. Ouais, ouais. En tout cas, machallah. Mo respecti golle ɗen. Ouais. Te ɓe anndi ɓe nayi yimɓe si no wondi ko il faut ɓe wallindira. Hannde moom miɗo anndi fewndo hino wayi miɗo jooɗi ka galle an kono miɗo wayi wa hay jooni wasi ko ka entreprise mi woni. Ouais. Parce que j'espère que ligge ɗen no yaade no duwa yaade non. Faami? Ouais. Ɗum noon miɗo weltani on fota, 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 fota wona seeɗa. Non, non, kay, ko en fof, ko en fof wona. Même le réseau là, ɓe nodda lan ɗo. Expresso on, réseau on no moƴƴi, réseau on no moƴƴi. Mais tawa hi ko golle, ko wonɓe gollude ɓe ɗen ɓuri moƴƴinde. Parce que kañum réseau on tun, o wawata gollude e hoore mum. Mi sikkata ko wonɓe gollude réseau on, ko ɓen ɓuri wonde moƴƴingol réseau on quoi. Wallahi. Mais j'espère que ça va aller. Oui, ça va, ça moƴƴay, inchallah. Moƴƴay. Moƴƴay, parce que sa naati jooni, presque Sénégal mo yaata o, mo jogaaki business plus wala. Ala. A faami, communication, internet o, fof ko kamɓe ɓuri waɗde moyen. Non, ko ligge waɗe kay. Ouais. Mais dal moƴƴay, inchallah, yeeso. Inchallah. À part ça, madame o? Ah, himo jam non, madame o. Par rapport e kanko nde ñande o noddi lan ɗo toujours. Expliqué ni lan par rapport no onon e makko fii jiwo ko, jiwo mawɗo. Eyi, siɗɗo mo no immani fii makko, donc du coup, kanko dal o waɗaali d'accord e mum quoi. On faami? Mais par rapport no yewtiriran non, hay min kadi tawi min en personne, min ko mi mari ko mi haalno. Naa ko hawju fewndo. Bien, c'est vrai que so Allah okki ma ɓiɗɗo ma yeha goɗɗo yimmike ari ni no hiɗi. Donc, ɓiɗɗo ko yettugol ɓiɗɗo ko tan faalaama. Ouais, ouais. A fii koko buruure woni yaade ka galle makko, woni ɗo naata ka galle makko. Ouais. Mais hono ɗum noon ko ndaaro kanɗa hoore ma haray koko moƴƴata janngo kon. Ɓayni ni ko 12 ans o mari mo janngude. Haray accugol mo haa au moins o heɓa 16 ans, haray kadi o ɓurti heɓugol hakkil kadi ko par rapport ko jannde makko, ɗum ɗon haray dal ɓuri. Ɗon ko haalaa ɗon ko mi nani, mi jaɓi. Mi weltorike kadi, parce que anndi ko ɗum ɗo ɓeynata nafa wondigal. Mais min, anndi ɓiɗɗo ko tan on ari, inni no faalaa jiwum kon. Mi waawataa mo salanaade, min ni mo awa. Mi ari, miɗen jooɗi, miɗen yewtude. Min ni mo, "A, awa dey, ɓiɗɗo ko tan ari, ko yeeso makko, sa waɗi." Ko happay kun kun yaltu tun o darii ka ɗuure an. Waɗi ni, wattitiri ni, waɗi ni, wattitiri ni. Haa de ku min e miñan makko, mi yewtii seeɗa. On non kadi o conseillé lan goreeɓe makko ko kadi quelques personnes ɓe Binta, Mariama, ɓen non en même temps ɓe ari, min yewtii seeɗa. Mais ɓe inni neɗɗo on, ko neɗɗo tuwata wonde quoi. Ko paykoy jelu yiyata no heɓiri ni ɓiɗɗo. Ɓe toranaaka ɗum ɗon Allah, ko programme Allah on, ko programme makko, mais neɗɗo kadi ko an dogata goɗɗi ɗin. Si waawa laawagol e majji. Ko ɗum waɗi ɓay o ari min ni jooni, min waɗu feere min okkitira mo. Ɗum ɗon noon ko fewndo ko gere. Ay jiwum kun si mi haaldi kun hannde ɗo, ko ka ɗuure an o darto. A faami? Mais ko wiɗa ko ngalaa problème. Yewtude e maɓɓe faamotiron ko ɗum noon ka, ɗum noon ɓuri haray. Alaa problème si Allah jaɓi. Ɗum ɗon, yewtude e maɓɓe rek. Mi ƴetta e feere mi e kotan mi yewta. Ɓay ko foy mum kadi, ko ɓiɗɗo makko. En ɓurta yewtude paykoy koy. E min ɓeyda ɓe wallugol gooto kala haa avenir maɓɓe o ɓurta moƴƴude quoi. Non, inchallahu rabbi, mi weltorike fota, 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 wona seeɗa. Weltagol. Jooni haray on tigi kadi no waynitaade. Awa. A monsieur, bo haray no mi ɗo daali on jooni ka ndaare ɗo. No mi waɗira photocopie dossier ji ɗin ɗo. Parce que e fewndo ko ɗum a ɗumade contrat e so min doit kam no ɗumannaade quoi. Ah, d'accord. Jooni so o waɗi ɗi photocopie après o nodda lan comme ça mi arani. Ok, alaa comme ça mo waawa jonnugol o exemplaire ji goo quoi. Ok, alaa. O faami ka. Ok, alaa. Jooni haray wi ɗum. Ok. Jaaraama fota. A hiwrama famille o fof. Ok, inchallah. Sa noddi madame on mi hiwrike mo nan. Hiɗa faamina anndala giɗo yondo dewi ka calani goɗɗo goo ko honɗum mi waɗuma. Kenan artino. Hannde a arti law de. Ay, ko non, ko non tigi watta. Sa e golle fof jippoɗaa law, annde golle ɗen ɗuuɗaa non haa ka entreprise quoi. Ah, ok. Tawi mi tippo mi ara o tigi fawto kañum kadi seeɗa quoi. Ko min e Jaajan kay wonno e yewtude ɗo. Hey? Onon kadi ko honde tuma accoton no wawɗon ni? Ñande woo ñande, ñande woo ñande ko haala. Onon kadi o woni adulte. Hey? On heɓi jiwo foto woni. Ko ɗum o wonno lay wawlande sa? Fii ko o inni la wo a faala okkitirde jiwo ma on. An jiwo mo 12 ans. O wonal taw majeur. Hi? Jooni calculi an tigi ko ɗum heɓa, a okkitiri o mo 12 ans ɗo. Hiɗa anndi jiwɓe jooni ɓen, ɓe jombete tun, kamɓe e reedu haray gese. Te oɗo si ƴetti reedu ko mo 12 ans ɗo, conséquence on anndi haray ko an waɗi. Haray ko an waɗi. Parce que o boobo ɗo waawata, o heɓoyay après problème jibingo, o perday ƴiiƴam buy, ma o lutta e mum. Jooni haray an ko honɗum wiyata ɗum? Hi? Onon hiɗon huti haaju, anndi aduna o hannde. Hinaa innugol ko moƴƴi kon janngo ko Alla woodani koy. Naa fii innugol ko paykun walla ko ɗum. Anndi hannde paykoy koy hannde no weli tammbitagol, no metti tammbitagol. Ɗum ko goonga. Est-ce que a faami? Kono kala ko yiɗaa kadi ka hoore leydi ɗo ko yewtere. Ko goonga de. Est-ce que a faami? Goɗɗo, ɓe inni min mi annda, a annda, o annda. Ko Alla on anndi. Mais si mi arii mi haalanii mo huunde, kala ko woni ko yeetere. Hannde ɓe innay ɓernde no ñawnda, kono ɓernde ñawndataa. Ɗum ko goonga, ko hakkil ñawndata. Est-ce que a faami? Ɓiɗɗo bappa, ɓiɗɗo kotan on, inni hino faalaaji on. Mi jooɗike meɗen yewtude. O fuɗɗike lan soppude ka ɗuure. Jiwun kun men fuɗɗike ko yewtude, kun non kadi fuɗɗike lan soppude ka ɗuure. Te hannde, jiwo so yehi haa fewndike alaa ko o maranaa ko yo okkitere. Ko ɗum de. A innata a forsa e on tigi, kono si yehi tawi no waalanii mo, haray ɗon ɗum ko mi waawata yiide e hakkille an ɗen ko wokkitire. Naa fi innugol ko forsugol mo waɗa ɗum ɗo walla ɗum ɗo walla ɗum ɗo. Kala ko hiiɗaa non ko yewtere. Ko goonga, ɗum ɗon ko goonga. Anndi min kadi mi salaaki yo okkitire. Kono ko annditata ko paykun. Acca bete haa o heɓa 16 ans. Haray ɗon sitta. Anndi neene makko ko woni e wowlirde ɗum ko ko o ƴoƴaali kon. Kan kadi o añanaa ɓiɗɗo makko on dewgal. Ko fii ko nii nii haray no yaawi. No yaawi, ko ɗum waɗi. Huunde fof ko ko wowluɗaa kon, ko yewtere. A yewtida e makko. So yewtirii ɗo jooni ko min ko mi wiyata ma. Yaa yewtude e Aalimu, ɓiɗɗo koto ma on. Yewtida e makko. Si mo waawi habbaade seeɗa. Nder duuɓi 4, tawti 12 on. Na woni 16. Haray woni 16. Jooni, ɗon, so o heɓii 16 ans, haray gasi. Si mo waawi muññaade ɗum ɗon, o acca mo haa o heɓa 16 ans, haray gasi. On kadi ko goonga. Ay, no yewtirɗaa, anndi si ko no yewtirɗaa ni, o yewtinoo lan. Miɗo waawnoo heɓude hakkille muuɗum. Ɗon ko goonga. Kono jaajo ma, wota tewto mo. Fewndo ɗo moom, wota tewto mo. Metti sifagol. Parce que hannde, ɓe inni debbo so heɓi o beway. Te o anndaa laawol makko ngol. Te o miijitaaki fii laawol makko ngol. Ayi non jooni kanko so o heɓaali ɗen hakkille ɗon, an doit mo waɗde comprendre. Anndi ko ɗum ɓe wiyata ñande woo, debbo alaa hakkille, ko gorko on. Ko waɗa comprendre goɗɗo haa hunde tuma. Anndi hannde ko boobo yewtetee, hinaa mo ko ba. Ɗon de, ɗon ko goonga. Hannde an hoore ma, mi sifantaako ma piiji buska galle ɗo. Ɗa anndi. Hannde jaaja ma, si mi cippike golle, mi anndaa mo dergal. Alaa dal ko anndanɗaa hoore ma, min mi cippoto golle, mi ara mi tawa no weli lan ka galle. Non, ɗum ɗon fof ayi, ɗum ɗon fof ko yewtidaneede. Min mi yewtida e makko ɗum ɗon. Kan kadi o uyta golle makko ɗen. Debbo ko marɗa golle woo, ko marɗa golle. Hiɗa duwa heɓande moodi ma temps kadi. Sa heɓanaali moodi ma temps, ko honno kadi? Ɗum ɗon ko goonga, mi yewtida e makko kadi. Nani? Awa. Hatta yewtida e ɓiɗɗo koto ma on de, yo habbo seeɗa. Alaa problème, on ɗon men yewtay si Allah jaɓi ɗum ɗon. Aïcha ko boobo taw. Alaa problème, ɗum ɗon men ndaaray si Allah jaɓi. Jooni aɗa la yawde mi defoya. Awa, jaaraama. Miɗo anndi hannde yahay promenade on ka. En yahay. A jollan. Abbo ami gayna defude. Awa. Jiwun no ne'i, kono alaa ko dan ko ɓayna jaaja makko. Jaaja makko kañum no watti hoore mum, no wattiri wo ɗon.